Noj qab nyob zoo rau tag nrho ib tsoom me phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus. Es zoo siab kawg nkaus li uas nyob rau lub caij nyoog ntawm no los kuv kuj muaj zoo lub sij hawm yuav rov qab los tham txoj dab neeg Zeej Xob Kis dua. Es nyob rau ntu no kuj yog ib ntu muaj cov ntsiab lus tham tau txawv thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Yog li ntawd tsis pub kom nkim lub sij hawm, cia kuv muab tham mus ib nyuag pliag tom ntej no seb kuv ho yuav muab tham tau txawv thiab lom zem npaum li cas. Ces kuj txawm nyob rau ib lub caij nyoog thaum ntawd nyob rau hauv Zeej Xob Kis lawv lub zos, ces kuj txawm muaj ib tug txiv tsev kuj tsiv los nyob rau hauv Zeej Xob Kis lawv lub zos no thiab. Mas tus txiv tsev ntawm no nws lub npe hu ua Tuam Leej no. Yog li ntawd thaum no Tuam Leej nws mam li mus hais rau tswv zos, ces tswv zos mam li mus hais rau cov tub hluas uas nyob rau hauv Zeej Xob Kis lawv lub zos no tuaj mus pab Tuam Leej txiav ntoo los ua ib lub tsev rau Tuam Leej nyob. Mas thaum no Zeej Xob Kis yeej tau tuaj mus pab thiab. Yog li ntawd Zeej Xob Kis mam li noog Tuam Leej hais tias, ua li ntawd Tuam Leej nyob rau qhov twg, ua li cas Tuam Leej ho tsiv los nyob rau lawv lub zos no? Ces thaum no Tuam Leej mam li qhia rau Zeej Xob Kis hais tias, lawv lub zos mas yog ib lub zos uas txias heev li, tam sim no neeg ces yeej khiav sib nrhav rau ub rau no. Cov neeg uas tsis muaj nyuj muaj twm thiab tsis muaj qoob loo ntau, ces tam sim no lawv yeej tsiv tag nrho lawm, tsuas tshuav tej yim uas tshuav nyuj tshuav twm thiab qoob loo ntau heev li, mas lawv thiaj li tsis tau khiav xwb. Nyob rau hauv lawv lub zos ntawd yuav muaj txog li 20 tawm lub qhov muag tsev ntawd, tab sis mas tam sim no ces neeg twb khiav tag nrho lawm, tsuas tshuav li 98 ntawd lawm xwb. Ces thaum no Zeej Xob Kis mam li noog Tuam Leej hais tias, ua li ntawd qhov xwm txheej ntawd es yog dab tsi tiag tiag? Yog li ntawd thaum no Tuam Leej mam li qhia rau Zeej Xob Kis hais tias, twb yog nyob rau tom lawv lub zos, ces kuj txawm muaj ib tug tub hluas, nws kuj tau mus kawm tau ib co khawv koob ntawm ib tug yawg pub thawj. Ces thaum uas nws tau kawm tau cov khawv koob no, ces nws kuj txawm siv nws cov khawv koob dab no coj los tso rau lawv cov neeg nyob tom zos, ua rau lawv cov neeg mas yeej muaj mob muaj nkeeg tas li xwb, thiab nws cov dab mas yog ib co dab uas heev kawg nkaus li. Nws yeej tso nws cov dab khawv koob ntawd mus nrhiav noj thaum yav hmo ntuj mas yeej mus tom qaib npua nyuj twm nyob rau tom peb lub zos tas li. Ces tsis ntev tom qab no xwb, tus uas nws tau mus kawm tau cov khawv koob ntawd, nws cia li tawm mus nrhiav noj yav hmo ntuj ntawd ntag, cia li mus tom qaib tom os tom nyuj twm noj li lawm. Ces nws cia li dhau mus ua ib tug dab cuam dub los yog dab phim nyuj vais ntawd lawm ntag. Ces nws kuj khiav tawm ntawm lawv lub zos mus nyob rau tom hav zoov lawm. Ces thaum tus kwv tij ntawd nws tau dhau mus ua ib tug dab phim nyuj vais lawm ces peb cov neeg uas nyob rau tom zos kuj txawm pib tuag sib nrhav sib nrhav lawm ntag. Ib lub hlis twg mas yeej tuag txog li ib leeg ob leeg peb leeg no, mas yeej ua rau peb paub lawm hais tias yuav tsum yog nws tso nws cov dab khawv koob los tom peb cov neeg nyob rau hauv zos lawm xwb ntag. Mas yeej ua rau sawv daws ntshai kawg nkaus li. Yog li ntawd, lawv thiaj li khiav tawm lub zos ntawd tag lawm. Ces thaum uas Tuam Leej tau piav li no rau Zeej Xov Kis mloog tag, ces Zeej Xov Kis mam li noog Tuam Leej hais tias, ua li ntawd lawv lub zos nyob puas deb rau ntawm no? Ces Tuam Leej mam li qhia rau Zeej Xov Kis hais tias lawv lub zos mas, yog hais tias yuav mus ntawm lub zos no mus rau lawv lub zos mas, yuav mus li ib hnub kev ntawd ntag. Thiab lawv lub zos ntawd los yog ib lub zos uas nyob twm zeej, yeej tsis muaj zej zog nyob ze ib cheeb tsam ntawd li. Mas tam sim no tsis paub hais tias nyob rau tom lub zos tod neeg twb khiav tag lawm los tseem tshuav yim puav nyob rau hauv thiab. Yog li ntawd thaum Zeej Xov Kis tau paub li no lawm, ces lawv kuj txawm nyob los tau xya yim hnub tom qab ntag. Ces kuj txawm muaj ib hnub Zeej Xov Kis nws kuj txawm hais rau nws tus poj niam hais tias, tam sim no los lawv twb muab teb liaj teb khee ua tag lawm, yog li ntawd kom nws nyob zov tej me nyuam, es Zeej Xov Kis yuav mus rau tom lawv lub zos tod seb yog muaj xwm txheej dab tsi, seb Zeej Xov Kis ho mus pab puas tau lawv lub zos uas nyob rau tod. Yog li ntawd hnub no Zeej Xov Kis kuj txawm npaj zoj zeeg sawv kev tuaj mus lawm ntag. Ces Zeej Xov Kim kuj txawm sawv kev tuaj mus tau ib hnub txog ntua ib lub zos Hmoob, tab tom tab lub caij neeg los liaj los teb zom zaws. Ces Zeej Xov Kim mam li ntsia kiag lub zos no yog ib lub zos uas txias kawg nkaus li. Ces thaum no Zeej Xov Kim mam li mus ncig rau lub zos no tag nrho, tsuas tshuav li tsib rau yim uas tseem nyob tsis tau khiav lawm xwb, vim hais tias lawv tej nyuj twm qaib npua coob heev li, yog li ntawd lawv thiaj li tsis tau khiav xwb. Ces thaum cov neeg uas nyob rau ntawm lub zos no lawv pom Zeej Xov Kim tuaj mus txog xwb, ces lawv kuj txawm hais rau Zeej Xov Kim hais tias, Tus me tub, koj tuaj dab tsi ntawm peb lub zos no? Koj puas paub hais tias peb lub zos no yog ib lub zos uas txias heev li? Cov neeg uas nyob rau hauv lub zos no yeej khiav tag lawm, tsuas tshuav li peb tsib rau yim nyob no lawm xwb, mas ib ob hnub tom ntej no peb los twb yuav npaj khiav kom tag lawm. Yog hais tias tsis khiav tawm ntawm lub zos no mus, tej zaum peb los yuav raug tus dab ntawd muab peb tom tuag tag ntawm lub zos no. Vim hais tias tus dab phim nyuj vais ntawd mas nws tsuas yog ib tug kwv tij uas nyob rau hauv peb lub zos no xwb, tab sis vim yog nws tau mus kawm tau cov dab khawv koob ntawd, ces thaum uas nws tswj tsis tau nws cov dab, yog li ntawd nws thiaj li dhau mus ua ib tug dab phim nyuj vais uas tsis heev li. Mas tam sim no peb twb tso neeg mus rau ib co kwv tij uas nyob rau lub zos sab nraud, kom lawv tuaj pab nqa peb tej khoom thiab cab nyuj cab nees, ces peb yuav khiav tawm ntawm lub zos no lawm xwb. Yog li ntawd thaum no Zeej Xov Kim mam li hais rau lawv hais tias, Qhov uas kuv tuaj no vim yog kuv hnov txog qhov xwm txheej no ntag, yog li ntawd kuv thiaj li tuaj saib seb kuv ho daws puas tau. Ces Zeej Xov Kim mam li noog lawv hais tias, Ua li ntawd, lawv ho puas paub hais tias tus dab phim nyuj vais ntawd nyob rau lub roob los yog lub tsua twg? Ces lawv mam li qhia rau Zeej Xov Kim hais tias, Tus dab phim nyuj vais ntawd mas nyob rau tim lub roob tsua uas loj loj tsaus tsaus nyob rau tid. Tej hmo twg mas yeej hnov quaj ua nws ntxhe laws puag tid tuaj xwb ntag, ho yeej pom taws tsau cig puag saum tej hauv tsua tuaj li. Mas tus dab phim nyuj vais ntawd mas yeej los tom lawv cov neeg nyob rau hauv lub zos no, ib hlis twg mas yeej tuag txog li ntawm ob peb leeg ntawd li. Lawv cov neeg uas nyob rau hauv zos no tuag ces yeej yog hais tias ho mob plab es xav mus plob ntawd, tab sis thaum twg mus plob ces yog tawm ntshav, ces los pw nthi ib pliag zoj xwb ces yeej tuag lawm. Ces thaum nws tuag lawm mas lawv mam li saib mas yeej tsis muaj plab hnyuv li lawm, mas yeej yog tus dab phim nyuj vais ntawd los muab lawv tho plab tho hnyuv noj lawm xwb. Mas yeej yog ib qho xwm txheej uas txaus ntshai kawg nkaus li. Ces Zeej Xov Kim kuj hais rau lawv hais tias, Tam sim no kuv saib lub caij nyoog, peb hnub tom ntej no kuv yuav mus nrog tus dab phim nyuj vais ntawd tham nyob rau tim lub roob tsua tid. Yog hais tias thaum twg kuv mus tid lawm, ib hnub thiab ib hmo yog hais tias tsis pom kuv los lawm ces nej sawv daws yeej meem tsiv ntawm lub zos no mus kom tag nrho ntag. Yog li ntawd thaum no Zeej Xov Kim kuj mam li mus fiab tau kiag ib txoj hlua nqeeb uas ntev kawg nkaus li, muab coj mus cab ncig tag nrho lawv lub zos no, ua kiag ib txoj khawv koob pov kiag lawv lub zos no tag nrho, kom tus dab phim nyuj vais ntawd tsis sob txeem thiab nkag los tau hauv lawv lub zos es los tom lawv cov neeg noj ntag. Ces Zeej Xov Kim kuj txawm nrog lawv nyob hauv no txwm peb hnub kiag ntag. Ces hnub thib peb ntawd Zeej Xov Kim kuj hais rau lawv hais tias, Hnub no yog ib hnub uas zoo caij nyoog lawm, kuv yuav mus rau tim lub roob tsua loj loj tid. Yog hais tias kuv mus hnub no thiab tag kis tsis pom kuv los ces nej yeej meem sau nra tsiv tawm ntawm lub zos no mus kom tag nrho. Ho yog hais tias pom kuv rov qab los ces txhais tau hais tias kuv kov yeej tus dab caum dub ntawd lawm. Ces hnub no kiag xwb ntag Zeej Xov Kim mam li npaj zoj zeeg nws tej khoom ib puas tsav yam, ncaj qha mus rau tim lub roob tsua uas tus dab phim nyuj vais nyob rau tid ntag. Ces Zeej Xov Kim kuj txawm sawv kev tuaj mus txog ntua tim lub roob tsua tid xwb. Ua li cas thaum no kiag xwb ntag Zeej Xov Kim mloog kiag, cia li pib muaj cua daj cua dub, cua ces nplawm ntws xwb ntag, ua rau ntsis ntoo mas qaij lawv loo xwb. Ua ciav tam sim no kiag xwb ntag Zeej Xov Kim ntsia kiag rau saum ntuj, ua li cas lub ntuj cia li pib tsaus zus tam sim ntawd lawm ntag. Ces Zeej Xov Kim yeej paub lawm hais tias yuav tsum yog tus dab phim nyuj vais ntawm no nws siv nws li txuj los nti Zeej Xov Kim qhov muag lawm ntag. Ces thaum no kiag xwb lub ntuj cia li pib tsaus zus tsaus zus tam sim ntawd lawm. Yog li ntawd thaum no Zeej Xov Kim mam li mus xyuas kiag tau ib co taws, coj los rauv kiag tau ib lub cub tawg mas cig ncaj thuav loj kawg nkaus li ntag. Ces thaum uas Zeej Xov Kim rauv kiag tau lub cub tawg no kiag xwb ntag, ces tam sim no tsaus ntuj nti ntawm qhov muag li lawm ntag, ntsia ces yeej tsis pom tom tej li lawm. Zeej Xov Kim kuj txawm zaum nyob rau ntawm lub ntug cub ib nyuag pliag zoj xwb, ua li cas txawm sim hnov ib lub suab mob mob hav khaub hos taug raws phab taw tsuas los puag tod los lawm ntag. Zeej Xov Kim kuj txawm mloog lub suab ntawd los los ib nyuag pliag tshwm plaws, ua li cas yog kiag ib tug txiv neej Hmoob ntag. Cia li los txog ntua ces kuj txawm hais rau Zeej Xov Kim hais tias, Tus kwv tij, koj tuaj yos hav zoov ntawm no thiab los? Zeej Xov Kim kuj mam teb rau nws hais tias, Yog kawg, kuv ib leeg tuaj yos hav zoov nyob rau ntawm no. Ua li ntawd koj yog leej twg, koj ho los txog ntawm no thiab? Ces tam sim ntawd tus kwv tij Hmoob ntawd kuj txawm hais rau Zeej Xov Kim hais tias, Kuv yeej ib txwm nyob rau thaj chaw no. Zeej Xov Kim ntsia nws mas los tib tug qhov muag liab ploog xwb ntag, ho hnav ib ce khaub ncaws Hmoob qub qub tas zog li. Ces nws kuj txawm hais rau Zeej Xov Kim hais tias, Ab tus kwv tij, yog hais tias koj ib leeg xwb, yog li ntawd kuv xav los nrog koj pw hmo no, ua li ntawd puas tau? Zeej Xov Kim kuj txawm teb kiag rau nws ntag, Tau kawg tus kwv tij, yog hais tias koj ho tsis muaj chaw so los, los nrog kuv so nyob rau ntawm no xwb, es tag kis kaj ntug koj yuav mus qhov twg los koj mam li mus. Ces tam sim ntawd kiag xwb ntag, tus kwv tij Hmoob ntawd kuj txawm txav zog los zaum kiag nram qab qhov cub. Ces thaum no Zeej Xov Kim mam li ua twb zoo ntsia tus txiv neej ntawd zoo zoo ntawm nws lub hauv siab tuaj ib hauv nrob liab ploog xwb ntag. Ces Zeej Xov Kim yeej paub lawm hais tias tus no mas yeej yuav tsum tsis yog neeg li ntag, yuav tsum yog tus dab phim nyuj vais ntawd lawm xwb ntag. Ces tam sim no kiag xwb ntag, tus kwv tij Hmoob ntawd kuj txawm hais rau Zeej Xov Kim hais tias, Tus kwv tij, ua li ntawd koj tuaj no, koj ho puas nqa luam yeeb tuaj thiab? Kuv xav haus ib kab yeeb. Ces Zeej Xov Kim kuj txawm hais rau nws hais tias, Tau kawg mas tus kwv tij, kuv los kuj nqa ib kab yeeb tuaj thiab. Yog hais tias koj xav haus no, rua qhov ncauj tom ko, kuv mam li muab rau koj haus. Ces tam sim ntawd kiag xwb ntag, tus kwv tij Hmoob ntawd kuj txawm rua los qhov ncauj. Ces thaum no Zeej Xov Kim mam li lauj kiag nws rab phom, nws yeej ntim tau ib nkawg qe nyiaj rau hauv lawm ntag. Zeej Xov Kim mam li muab kiag nws rab phom coj los twb kiag rau ntawm tus kwv tij ntawd lub qhov ncauj, nyem tib teg nrov toog tam sim ntawd ua nws hav yeem lug xwb ntag. Ua li cas tus kwv tij Hmoob ntawd txham txham ncho kiag ib tau pa hauv qhov ncauj, ho muab ob lub mos txwv qe nyiaj mas zom nkij nkawj tas zog xwb. Ces nws kuj txawm hais rau Zeej Xov Kim hais tias, Tus kwv tij, koj kab luam yeeb no qab tau muaj tsoom thawj kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv twb haus koj kab tag lawm, ua li ntawd koj ho haus kuv kab seb ho qab puas muaj tsoom thawj pes tsawg thiab. Ces tam sim ntawd kiag xwb ntag, Zeej Xov Kim ntsia kiag tus kwv tij ntawd, kuj txawm thau kiag tau ib tug yeeb nkab ntag, muab cev kiag rau Zeej Xov Kim ntag. Zeej Xov Kim kuj txawm txais coj los haus kiag ib pam tag nrho. Zeej Xov Kim kuj hnov mob kiag nws lub hauv siab ib teg, cuag li raug leej twg rho pob zeb txawb raug hauv siab xwb ntag. Ces thaum Zeej Xov Kim haus tag nrho li no, Zeej Xov Kim kuj mam hais rau tus kwv tij ntawd hais tias, Koj kab luam yeeb ntawm no zoo nkaus li tsis tshua muaj tsoom thawj pes tsawg. Yog li ntawd cia kuv rov qab ntaus ib kab rau koj haus ntxiv. Yog li ntawd thaum no Zeej Xov Kim kuj txawm mus dawj kiag tau ib thooj quav ciab luaj nkaus ntiv tes xoo ntag, muab coj los zuaj tsuag tsuag thiab muab puab kiag tau tib tug nyuj ciab ntag. Ces tam sim ntawd kiag xwb ntag, Zeej Xov Kim kuj txawm tshuab kiag ib pas khawv koob ua rau tus nyuj ciab ntawd ciaj sia tam sim. Ces Zeej Xov Kim kuj txawm hais rau nws hais tias, Tus kwv tij, yog hais tias koj xav haus no, tig los pem no sob. Ces tam sim ntawd kiag xwb ntag, nws kuj txawm tig loo los ces Zeej Xov Kim cia li tso kiag tus nyuj ciab tam sim ntawd ya nrov fwj tuaj mus tib teg rau tus kwv tij ntawd ntog vij voog tam sim ntawd rau nram qab cub. Ua li cas thaum nws sawv tsees xwb ho tsis yog tus kwv tij puag ta lawm, ho yog tib tug dab phim nyuj vais, tib tug hauv nrob mas liab ploog, kaus hniav mas liab ploog xwb ntag, ua pa ces nrov awg nrad tuaj xwb ntag. Thaum no ces cia li ua rau cua daj cua dub ces vij vwg tam sim, ho tsuas hnov tog khaub tog tshua mas poob pig poog rau hauv av xwb ntag. Thaum no ces lub hav zoov no ces ua nqaj ua nqug cuag li muaj ib pab ntxhw los tsoo xwb ntag. Ces thaum no Zeej Xov Kim ntsia kiag tus dab phim nyuj vais ntawd, cia li dhia kiag ib plhaw tam sim ntawd mus rau tom hav khaub, ces ua rau tus dab phim nyuj vais ntawd cia li yaj ntshis tsis pom nws lawm ntag, mas tsuas hnov lub suab qw thiab suab nyooj mas ua nws hav ces yeem lug tod tuaj xwb ntag. Yog li ntawd thaum no Zeej Xov Kim tus nyuj ciab kuj rov qab ya nrov fwj los txog ntua. Zeej Xov Kim kuj txawm txheev kiag ib txog khawv koob thiab mus txais los txog ntua, ces rov qab muab kiag tus nyuj ciab ntawd tso ya nrov fwj tuaj mus, mus ib pliag ntev loo xwb ntag. Ua li cas Zeej Xov Kim tus nyuj ciab ntawd kuj rov qab ya nrov fwj los txog ntua, Zeej Xo Kim mam li muab kiag saib ua li cas tus nyuj ciab ntawd ces kub ces dam tag nrho li ntag. Yog li ntawd thaum no Zeej Xo Kim paub lawm hais tias nws tus nyuj ciab ntawm no tej zaum yuav kov tsis yeej tus dab phim nyuj vais ntawd ntag. Ces thaum no Zeej Xo Kim mam li thau kiag nws tus nyuj tooj daj ntag, coj los tso kiag rau ntawm xib teg tshuab kiag peb pas khawv koob tag nrho, ua rau Zeej Xo Kim tus nyuj tooj daj ntawd ces ob tug kub ces cig liab ploog tam sim ntawd, muab tso ya nrov fwj tuaj mus lawm ntag. Mus kiag ib pliag lawm ntev loo xwb, ua li cas Zeej Xo Kim tus nyuj tooj daj ntawd kuj rov qab ya nrov fwj los txog ntua. Zeej Xo Kim mam li thau kiag tau ib daim ntaub coj los npuaj tib teg rau tus nyuj tooj daj ntawd, poob nrov pauj rau hauv av. Ces Zeej Xo Kim mam li muab khaws coj los saib kiag, ua li cas tus nyuj tooj daj ntawd ces ob tug kub ces los ntshav li xwb ntag. Ces thaum no cia li ua rau lub suab ntawd cia li ntsiag tam sim ntawd, ho huab cua ces cia li rov qab pib tus zuj zus. Yog li ntawd thaum no Zeej Xo Kim yeej paub lawm hais tias tus dab phim nyuj vais ntawd ces tej zaum tsuas tuag li no lawm xwb. Ua li cas thaum no Zeej Xo Kim nyuam qhuav nyob kiag ib pliag zoj xwb, ua li cas lub ntuj cia li rov qab kaj zus kaj zus tam sim ntawd ces ib pliag zoj xwb, cia li rov qab pom kev huv lawm ntag. Nyuam qhuav yog yav tav su dua ntawd xwb, lub hnub ces nyuam qhuav qaij hlo rau tim npoo roob xwb. Mas Zeej Xo Kim yeej paub lawm hais tias thaum nws tuaj txog rau ntawm thaj chaw no nyuam qhuav tav su xwb. Yog li ntawd tos lub ntuj ho tsaus li no los yuav tsum yog tus dab phim nyuj vais ntawm no nws siv nws cov khawv koob los nti Zeej Xo Kim qhov muag lawm xwb. Ces thaum no Zeej Xo Kim mam li taug kev nrawm nroos mus rau tom lub suab uas quaj nyooj lawg tod tuaj es cia li ntsiag ntawd lawm. Ces thaum no Zeej Xo Kim mam li mus txog ntua ntawm ib lub kwj ha, mam li mus pom tus dab phim nyuj vais ntawd ces tuag tib tug kaus ntxi lus ntawd, ho ib cheeb tsam ntawd ces ntsoog tag li ntag, cov ntoo nyob rau ntawd ces yeej dam tag, tej nroj tsuag uas nyob ze ntawd ces yeej qaug tag li. Zeej Xo Kim mam li mus saib kiag tus dab phim nyuj vais ntawm no, yog tib tug mas txawv tsis txawv li ntag. Nws lub taub hau ces txawm yog taub hau neeg, ho nws lub cev ces yog tib lub cev, yuav thooj li aub kuj tsis yog, yuav thooj li dais kuj tsis yog, tib tug hauv nrob mas liab ploog. Yog li ntawd Zeej Xo Kim thiaj li paub lawm hais tias tus phim nyuj vais no tej zaum yuav yog tus tub hluas uas nws tau yees los ua tus dab phim nyuj vais ntawm no lawm. Ces thaum no Zeej Xo Kim kuj muab tus dab phim nyuj vais ntawm no tua tuag lawm. Ces Zeej Xo Kim mam li rov qab sawv kev los rau tim lub zos Hmoob tim no, tab sis mas thaum no ces twb yuav tsaus ntuj lawm. Vim hais tias Zeej Xo Kim yeej nrog tus dab phim nyuj vais ntawm no sib tawm tsam yam ntev loo lawm. Yog li ntawd cov neeg uas nyob rau tim lub zos no, lawv twb tos Zeej Xo Kim ib hnub tsaus ntuj kiag los twb tsis pom Zeej Xo Kim los. Ces lawv sawv daws kuj xav lawm hais tias tej zaum Zeej Xo Kim ces yeej kawg mus tuag li ntawd lawm xwb. Ces nyob rau hauv lawv lub zos no, lawv kuj txawm sib sab laj hais tias tag kis ces lawv cia li khiav mus lawm xwb, vim hais tias lawv xav lawm hais tias tej zaum Zeej Xo Kim tuag lawm. Vim hais tias ib hnub tav no thiab twb tsaus ntuj lawm los twb tsis tau pom Zeej Xo Kim los li. Ces nyob rau hmo no, cov neeg uas nyob rau hauv lub zos no ces yeej sib tw tu nra, tag kis ces npaj khiav lawm xwb. Ces thaum no Zeej Xo Kim mam li sawv kev los txog ntua tim lub zos Hmoob tim no, twb tsaus ntuj ib tsam lawm, tib neeg ces yeej pw ntsiag tag nrho. Ces Zeej Xo Kim mam li los tsa cov neeg uas nyob rau hauv lub zos no, tab sis mas lawv yeej tsis teb Zeej Xo Kim li ntawd, vim hais tias lawv ntshai heev, lawv ntshai tsam ib pliag Zeej Xo Kim mus tawm tsam nrog tus dab phim nyuj vais ntawd es Zeej Xo Kim tuag lawm, mas hnov rov qab los hu li no tej zaum yuav yog tus dab phim nyuj vais ntawd txia ua Zeej Xo Kim es los hu lawv xwb, vim hais tias tam sim no los twb tsaus ntuj ib tsam lawm thiab. Ces cov neeg uas nyob rau hauv lub zos no, lawv hnov Zeej Xo Kim lub suab los hu kom qhib qhov rooj los, lawv yeej tsis muaj leej twg tau luag los qhib li ntag. Ces Zeej Xo Kim kuj txawm hu hu nram qab zog no mus txog ntua pem qaum zos, ces kuj txawm muaj ob niam txiv laus laus nyob rau pem. Ces Zeej Xo Kim mus nyob rau ntawm nkawd lub tsev hu hu ib nyuag pliag, ces kuj mam hnov ib tug yawm txiv laus laus, nws kuj mam teb hauv tuaj hais tias, Tus me tub, ua li ntawd es puas yog koj tiag? Los tsuas yog koj tus ntsuj tus plig lawm xwb? Yog hais tias yog koj tus ntsuj tus plig lawm xwb no ces koj rov qab mus es tag kis kaj ntug tso, peb mam li hlawv nyiaj txiag xyab ntawv tuaj rau koj pauj koj lub txiaj ntsim uas koj tuaj pab peb zaum no. Ua li cas thaum no Zeej Xov Kim mloog mloog ua li cas tus yawm txiv cia li hais li ntawd. Ces Zeej Xov Kim mam li rov qab hais rau tus yawm txiv ntawd hais tias, tus yawm txiv, kuv tsis tau tuag, kuv tseem yog neeg ib yam li nej. Kuv twb mus tua tau tus dab phim nyuj vais ntawd lawm. Yog li ntawd thaum no tus yawm txiv nyob rau hauv lub tsev no, nws mam li sawv thiab taws tau ib teg tsau tuaj txog ntawm qhov rooj. Nws mam li ntsia Zeej Xov Kim tag nrho, ces nws mam li paub hais tias Zeej Xov Kim tsis tuag, ces kuj ua rau nws zoo siab kawg nkaus li. Nws mam li qhib qhov rooj thiab coj Zeej Xov Kim los rau hauv tsev. Ces Zeej Xov Kim kuj hais rau tus yawm txiv no hais tias, tam sim no los lig lawm thiab, yog li ntawd cia peb pw tso, tag kis yog muaj dab tsi kuv mam li tham qhia rau nej. Ces lawv kuj txawm pw nyob rau hmo no ib hmos kaj ntug rau tag kis, ces cov neeg uas nyob rau hauv lub zos no lawv mam li paub hais tias Zeej Xov Kim tsis tau tuag. Ces lawv mam li sib tw tuaj rau pem Zeej Xov Kim. Lawv sawv daws mam li tuaj hais thov txim Zeej Xov Kim, qhov uas nag hmo ntawd tsis muaj leej twg teb Zeej Xov Kim. Ces Zeej Xov Kim kuj hais rau lawv hais tias, kuv yeej nkag siab nej zoo, vim hais tias lub sij hawm ntawd los yeej lig lawm thiab. Tab sis mas tsis ua li cas, tam sim no kuv twb mus tua tau tus dab cuam dub ntawd lawm, mas txij hnub no tod nej lub zos yuav rov qab nyob nyaab xeeb zoo li qub. Txawm hais tias tam sim no tshuav nej li tsib rau yim lawm xwb los nej yeej meem nyob, yuav tsis muaj teeb meem dab tsi ntxiv lawm. Es nej mam li rov qab tso xov mus nrhiav nej cov neeg uas lawv tau tsiv tawm hauv lub zos no kom lawv rov qab los nyob. Tam sim no nyob rau hauv lub zos no tsis muaj xwm txheej dab tsi lawm. Yog li ntawd thaum no kuj ua rau cov neeg uas nyob rau hauv lub zos no kuj ua rau lawv zoo siab kawg nkaus, qhov uas Zeej Xov Kim tau tuaj pab tau lawv lub zos zaum no. Ces lawv kuj txawm tua kiag tau ib tug nyuj ua Zeej Xov Kim tsaug. Ces lawv kuj txawm ua pluas mov no noj tag, ces Zeej Xov Kim kuj txawm nrog lawv nyob rau hauv lub zos no tau peb hnub kiag, ces Zeej Xov Kim kuj mam rov qab los lawm. Mas mus ntawm lub zos no mus rau Zeej Xov Kim lub zos mas yuav mus li ib hnub tsaus ntuj ntais, qaib nce chaw pw kiag mas thiaj li yuav mus txog rau Zeej Xov Kim lub zos. Yog li ntawd thaum Zeej Xov Kim los no, nws kuj tsis los txoj qub kev lawm, nws kuj xaiv ib txoj kev tshiab los. Yog li ntawd thaum no Zeej Xov Kim kuj txawm los los tau ib tav su kiag txog ntua ntawm ib tug kwj ha, kws dej ntshiab si. Yog li ntawd thaum Zeej Xov Kim los txog no, ces Zeej Xov Kim kuj txawm los so ntawm no noj su. Zeej Xov Kim nyuam qhuav tab tom npaj yuav noj su xwb ntag ua li cas tos nco kiag xwb, Zeej Xov Kim txawm sim hnov kiag ib lub suab poj niam quaj qw khiav puag tom ib txoj ncauj kev tod los ntag. Ces Zeej Xov Kim mam li tsa kiag taub hau mus saib, ua li cas yog ib tug niam tsev quaj qw puag tod los thov kom pab tas zog. Yog li ntawd thaum no Zeej Xov Kim mam li sawv tsees thiab tuam phov ntws khiav mus txog ntua ntawm tus niam tsev ntawd. Tus niam tsev ntawd ces sab li sab thiab ntshai dhau lawm. Thaum nws los txog ntua pom kiag Zeej Xov Kim, ces nws cia li hais rau Zeej Xov Kim hais tias thov pab nws thiab, ces nws cia li vau nrov voog rau ntawd lawm. Zeej Xov Kim mam li muab kiag nws tsa hais tias yog li ntawd es muaj xwm txheej dab tsi? Ces nws mam li qhia rau Zeej Xov Kim hais tias thov kom Zeej Xov Kim mus pab nws tus txiv thiab nws tus dab laug tom ib tog kev tod, vim hais tias thaum cov neeg phem los txeeb lawv cov nyuj, ces cov neeg phem ntawd txawm nrog nws tus txiv thiab nws tus dab laug nkawd sib tawm tsam nyob rau tom ntug kev tod. Mas cov neeg phem ntawd yeej coob heev li, yuav muaj txog li xya yim leej ntawd. Ces thaum no nws tus txiv kuj txawm hais kom nws khiav los ua ntej lawm, ho tshuav nkawd ob leeg tseem nrog cov neeg phem sib tawm tsam nyob rau tod. Mas tam sim no tsis paub hais tias xyov nkawd yuav zoo li cas lawm. Yog li ntawd thaum no Zeej Xov Kim mam li hais rau tus niam tsev ntawd hais tias, ua li ntawd koj nyob rau ntawm no, cia kuv mam li mus saib tod seb tam sim no nkawd zoo li cas lawm. Yog li ntawd thaum no tus niam tsev tus txiv thiab nws tus dab laug kuj nrog cov neeg phem no sib tawm tsam, ces tus dab laug kuj raug cov neeg phem no muab tua tuag ua ntej lawm. Ces tsuas tshuav tus leej txiv txawm nrog cov neeg phem sib tawm tsam lawm xwb. Lawv kuj sib tawm tsam ib nyuag pliag, kuj muaj ib tug neeg phem ntawd nkaug ntaj tom no tuaj mus, tib teb rau tus txiv tsev ntawd sab tes tshab plaws, ua rau nws rab ntaj poob nthav tam sim ntawd. Ces cov neeg phem ntawd kuj rov qab ntaus ib nrig khawv koob tod tuaj tib teb rau tus txiv tsev ntawd hauv siab ces ua rau nws ntog vig voog rau nrad, ua nws ntshav ncauj ntshav ntswg ces ri sua xwb ntag. Ces tam sim no kiag xwb ntag muaj kiag ib tug neeg phem ntawd kuj txawm nqa kiag tau ib rab ntaj los txog ntua, tab tom yuav xuas ib ntaj rau tus txiv tsev no caj dab ntag. Ua li cas tos nco xwb tus neeg phem no cia li ya nrov poog li plaub tsib dag rau tod, ua rau cov neeg phem uas nyob rau nram qub qab no, lawv ces yoob tag hais tias yog leej twg. Lawv mam li ntsia kiag pem hauv ntej ua li cas yog kiag ib tug kwv tij Hmoob ntag. Ntaus nws lub nrig lub xeeb tuaj tib teb rau tus neeg phem no hauv siab ces ntsoog tag nrho. Ces thaum no Zeej Xov Kim mam li los txog ntua ntawm tus kwv tij no, ces nws twb raug cov neeg phem no muab ntaus sab li sab lawm xwb. Ntawm nws sab tes ces raug lawv nkaug ntaj tuaj tib teb ua nws tshab plaws, hav ces tsuas ntso xwb ntag. Ces cov neeg phem ntawd lawv kuj txawm hais rau Zeej Xov Kim hais tias, tus kwv tij, koj tus ntawm koj yog leej twg? Ua li cas koj yuav mus muaj zoo txuj tag npaum no? Ces Zeej Xov Kim kuj txawm tau teb rau lawv hais tias, kuv yog leej twg los tsis tseem ceeb, tab sis mas vim li cas peb twb yog ib co Hmoob xwb, nej ho tuaj tos kev tua lawv zoo li no? Ces cov neeg phem ntawd kuj txawm luag ib suab tag nrho thiab hais rau Zeej Xov Kim hais tias, tus kwv tij, ntsia li koj ntxim li yuav yog ib tug neeg uas tshaj lij thiab yog peb Hmoob ib tug cawm seej, tab sis mas hnub no peb yuav muab koj txov nyob rau ntawm thaj chaw no, vim hais tias cov neeg uas txawj txuj li koj yuav los rhuav tshem peb txoj kev nrhiav noj nrhiav haus zoo li no. Yog li ntawd hnub no peb ntsib lawm, peb yuav muab cov neeg uas txawj txuj li koj rhuav tshem kom tag nrho. Ces tam sim ntawd kiag xwb ntag, cov neeg phem ntawd cia li sib tw thau ntaj khiav vij voog tod los tam sim ntawd. Yog li ntawd thaum no lawv pom kiag Zeej Xov Kim thau hlo nws rab ntaj tib laig tom no tuaj mus xwb, ua rau ob peb leeg ntawd ces caj dab tu tag nrho tam sim ntawd, ntshav ces tsuas ntso liab pes vog rau ub rau no xwb ntag. Lawv ntsia Zeej Xov Kim laim ntaj tom no tuaj mus ces tib teb ua rau lawv cov neeg phem ntawd ces tib teb ua rau duav ces tu tag li ntag. Ces thaum no Zeej Xov Kim muab cov neeg phem ntawm no tua tuag yuav tag tshuav kiag ib tug lawm xwb. Mas tus neeg phem ntawm no nws kuj nqa ib rab phom thiab, ces tam sim no nws kuj mam li lauj kiag nws rab phom coj los tsom ncab ncab rau Zeej Xov Kim, nyem tib teg tam sim ntawd ua li cas nrov nrawj xwb tsis nrov li ntag. Ces tam sim no kiag xwb ntag, Zeej Xov Kim kuj txawm tib laig ntaj tod tuaj mus tib teb ua rau tus neeg phem ntawm no ces caj dab tu nrho, ua nws ntshav mas tsuas ntso liab pes vog rau ub rau no xwb ntag. Ces pab neeg phem ntawm no los yog cov tub sab ntawm no kuj raug Zeej Xov Kim muab tua tuag tag nrho lawm. Yog li ntawd thaum no Zeej Xov Kim mam li ncaj qha los txog ntua ntawm tus kwv tij ntawm no, nws ces pw tib tug mas sab li sab, ho ntawm nws sab tes ces ntshav ces txawm ntws liab pes vog li. Yog li ntawd thaum no Zeej Xov Kim mam ua kiag ib txoj khawv koob tshuab kiag ib pam tag nrho, ces ntawm tus kwv tij sab tes ntshav cia li tu tam sim ntawd tsis los li lawm ntag. Yog li ntawd Zeej Xov Kim mam li muab tus kwv tij ntawm no ev los mus txog ntua tom tus niam tsev ntawd, mas kuj ua rau tus niam tsev ntawd zoo siab kawg nkaus li thiab. Ces thaum no Zeej Xov Kim mam li hais rau tus niam tsev ntawd hais tias, neb tus dab laug tau raug cov tub sab tod muab nws tua tuag lawm. Yog li ntawd tam sim no txoj kev uas yuav mus rau tom zos los tseem tshuav deb thiab. Yog li ntawd cia peb muab neb dab laug faus rau ntawm thaj chaw no lawm xwb. Thaum ntawd tus niam tsev ntawd yeej quaj tas zog los tsis pom qab ua li cas li, ces lawv cia li mus khawb tau ib lub qhov muab tus niam tsev ntawm no tus dab laug faus lawm xwb. Ces Zeej Xov Kim mam li rov qab mus ntes tau lawv cov nyuj tag nrho los. Ces tus niam tsev thiab tus txiv tsev ntawm no nkawd kuj txawm thov Zeej Xov Kim kom Zeej Xov Kim nrog nkawd los mus rau tom nkawd lub zos, vim hais tias tam sim no tus kwv tij ntawm no los nws yeej raug mob sab kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd Zeej Xov Kim kuj nrog ib niam txiv ntawm no cab nkawd cov nyuj los txog rau tom nkawd lub zos. Ces Zeej Xov Kim kuj los nrog lawv nyob tau peb hnub thiab nrhiav tshuaj ua khawv koob kho tus txiv tsev ntawm no nws sab tes tau peb hnub xwb, nws sab tes cia li zoo li lawm ntag, tsis hnov mob li lawm. Ces kuj ua rau nws zoo siab thiab txaus siab kawg nkaus li, tau ntsib ib tug neeg uas muaj peev xwm ib yam li Zeej Xov Kim, tseem yog ib tug neeg uas siab dawb siab zoo thiab. Ces nws kuj ua tau ib pluas mov uas loj kawg nkaus li, kuj ua pluas mov ntawd ua Zeej Xov Kim tsaug, muab Zeej Xov Kim rub zaum rau peb, thiab pe Zeej Xov Kim peb pe tag nrho ua Zeej Xov Kim tsaug. Yog hais tias tsis muaj Zeej Xov Kim ntshe nkawd twb raug cov neeg phem ntawd muab lawv tua tuag tag nrho lawm. Ces lawv kuj koom pluas mov no tag, tag kis sawv ntxov kiag xwb, Zeej Xov Kim kuj hais rau lawv hais tias, tam sim no kuv los tuaj tau ntau hnub lawm thiab, kuv yuav rov qab mus tsev. Ces tus txiv tsev ntawd kuj txawm thau kiag tau peb choj ntag, muab cev kiag rau Zeej Xov Kim. Ces Zeej Xov Kim kuj tsis kam yuav thiab, tab sis mas tus txiv tsev ntawm no nws yeej tsis tseev li ntag. Nws kuj hais rau Zeej Xov Kim hais tias, qhov ntawd tsuas yog ib qho dej siab me me uas Zeej Xov Kim tau pab nws xwb. Yog hais tias tsis muaj Zeej Xov Kim, ces ntshe nws twb raug cov neeg phem ntawd muab nws tua tuag lawm, thiab cab nws tej nyuj tej twm thiab nqa nws cov nyiaj mus tag nrho. Yog li ntawd Zeej Xov Kim kuj txais nws qhov nyiaj lawm. Ces hnub no xwb Zeej Xov Kim kuj rov qab sawv kev los mus rau tom Zeej Xov Kim lub zos lawm. Yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, es nyob rau Zeej Xov Kim ntu ntawm no los kuv twb tau muab tham los tau ib nyuag pliag no lawm thiab. Yog li ntawd peb mam li soj qab taug lw mloog Zeej Xov Kim ntu uas yuav los tom ntej no seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem npaum li cas. Yog li ntawd tsuas thov kom ib tsoom mloog sawv daws tsuas muaj txoj kev noj qab nyob zoo xwb, es ua tsaug ntau.